number 2 pick. He is Mitchell now on the Trubisky verge of becoming a team's number 2 option. We've got a Trubisky ตอน backup นี้ plan, ยัง 3 ไง ideal ครับ landing spots, 1 place to get him. อาจจะต้องไปเป็นตัวสำรองที่อื่นนะครับ This week on Total Access, the locker room. How do you think Coach Meyer will do? Obviously, he's a great coach dealing with the pro athlete and in the NFL. How do you think he's going to do with that? เป็นล็อกเกอร์รูมพอดแคสต์นะครับตอนล่าสุดนี้จะอยู่กับเชสยังนะ Right. And so it was like in the middle of spring ball. พูดคุยแบบสบายๆนะครับกับไมเคิลโรบินสันและก็ไบรอันบิลลิกกับแขกรับเชิญที่น่าสนใจ I don't know what to say. The stuff like that turned me on. You know what I'm saying? ลองเซิร์ชกันดูได้นะครับถ้าเกิดใครเป็นสายพอดแคสต์ชอบฟังพอดแคสต์ชอบดูมาที่ The Locker Room พอดแคสต์ของ NFL Total Access ได้เลย Right now for the latest episode of Total Access, the locker room. Like us and subscribe. New episodes every Wednesday and Friday on Apple and Spotify or wherever you get your favorite podcasts. Kyle Long is leaving that retired life behind. The ข่าวลองนะครับตัดสินใจ Chiefs needed to ที่จะออกจากการรีไทร์นะครับจริงๆเลิกเล่นไปแล้วในฤดูกาลที่แล้วกลับมาอยู่กับ Kansas City Chiefs นะครับเหตุผลหนึ่งก็เพราะว่า Chiefs ไม่สามารถคว้าตัวเทรนต์วิลเลียมแท็กเกิลซ้ายตัวเก่งเลยนะครับมาร่วมทีมได้เทรนต์วิลเลียมตัดสินใจเซ็นสัญญากับ 49ers นะครับ6 ปีแล้วก็ 49ers ยังไม่หยุดครับคาดว่าจะเซ็นเซนเตอร์นะครับอเล็กซ์แม็กมาเสริมแนวบุกอีกคนหนึ่งถือว่าเป็นลูกรักของเฮดโค้ชคาร์ล ชานาแฮนนะครับเคยร่วมงานกันมาตั้งแต่คลิฟแลนด์บราวน์มาอยู่ที่แอตแลนตาฟอลคอนแล้วก็สุดท้ายตามมาอยู่กับคาร์ล ชานาแฮนที่ซานฟรานซิสโก 49ers ด้วยครับ But so did their division rivals, the Cardinals. AJ Green headed to Arizona to join a very scary-looking offense. John Brown finds a new home in Las Vegas, and Lamar Miller John Brown in Washington. Willie, I'll send it over to you and TD. All right, TD, this segment is called Back and Backer. And the football guys knows we have had our คุยกับวิลลี่แมคกินเนสแล้วก็เทเรเดวิสต่อครับ off camera how those turned out. But this first quarterback we're going to talk about is Mitch Trubisky. He is out of Chicago. When you look at the league, where are some good landing spots for him? มิเชล ทรูบิสกี้ครับ Yeah, Willie, for me, I think Mitch Trubisky right now, he's not a starting quarterback, so there's a good ตอน spot นี้น่าจะ where ต้อง you go ไป to หา have a งาน veteran ใหม่ quarterback, and แล้ to ว me, ก็ Atlanta is the อาจจะ spot ได้ where งาน you แค่ have ตัว Matt สำรอง Ryan เท่านั้น as นะครับ the quarterback there. He gets a chance to learn behind a Matt Ryan, นี่ to ก็ resurrect his career, เข้า and สู่ eventually ช่วง be a ปลาย starter ของ again ชีวิตการเล่นแล้วนะครับ I think thirdly, อยู่ his old ที่ฟอลคอน quarterback ไปเรียนรู้งานจากแมตต์ไรอันสักปีหนึ่ง down there. ไม่แน่ปีหน้าอาจจะได้เป็นตัวจริง So for me, those 3 reasons are why I think the Atlanta Falcons are the perfect spot for Mitchell Trubisky. And TD, I agree. I think you got to match Mitch with a good offensive coordinator and play caller. So when I'm looking around the league, I'll say the Bills, Brian Daboll, somebody that can create, play behind Josh Allen, somebody that's going to move the pocket, use his legs. But a perfect spot for him with an aging quarterback is with the Rams, Sean McVay, one of the best creators with offense that can put him in position, use his skill set, know how to use them. หรือว่าไปเป็นตัวสำรองที่ Move the pocket, Los Angeles Rams นะครับสำรองแมทธิว สแตฟฟอร์ด RPOs, run pass options, all those different things that they can use off the play action to throw the ball down the field. เป็นควอเตอร์แบ็กที่ออกจากพ็อกเก็ตได้เหมือนกันนะครับมิเชล ทรูบิสกี้ He's เพราะฉะนั้น athletic, he's big, he can run the ไปอยู่ football, กับ and he has a live arm. ทีมที่ The accuracy is just not there. So โค้ช you เก need ม a บุก creative ดี coordinator and play ๆ caller อาจ to จะหา put วิ him in ธีที่ position ใช้ to make those ประ plays โยชน์มิเชล and ทรู play บิ at ส a กี้ high ได้ดีกว่า level. นี้ And since Matthew Stafford is a บิล little ส์ก็ bit มีแบรอัน เด older, โบนะครับ he could ส่วน find his แรม way ไม่ต้องพูดถึงครับ in มี a ชอน แม็กเวย์ starting อยู่ position like you เพ mentioned. ราะฉะนั้นถ้าไปเป็น I like the ตัว Rams สำรอง as well. 2 ทีมนี้ Hey, Willie, you อาจ and จะ I, ดี we ก็ won ได้ back-to-back championships. So the Bucks, they went back. Their whole thing was, run it again, re-sign the band, keep the band together, whatever you want to say. And they've done that. So เป็น by ตัว them เต็ง doing แชมป์ that, do ใน they ฤดู find กาล themselves นี้ in หรือ the เปล่า driver's seat to มี win โอกาส the ที่จะ second Super Bowl? You know we're conditioned. We don't talk about ได้แช going มป์สมัย back ที่ to 2 back ติด or ต่อ what กันไหม happened last year, but for the argument of this topic, I would say yes, of course.
the hardest thing with trying to go back to back is assembling and acquiring the same talent, keeping everybody on the roster. They've done a phenomenal job of signing the players, keeping the nucleus in place.ต้องเก็บตัวสำคัญของทีมเอาไว้ให้ได้แล้วก็เสริมทีมให้ดีตอนนี้สิ่งที่บัคคาเนียร์ทำได้ดีเลยคือเก็บตัวสำคัญเอาไว้นะครับรับกรองคราวสกี้ต่อสัญญาไปแล้วเชคิวบาเรตก็ต่อสัญญาระยะยาวออกไปก็อดวินอยู่กับทีมต่ออย่างน้อย1 ปีด้วยสัญญาแฟรนไชส์แท็กนะครับลาวเต้เดวิดก็เพิ่งต่อสัญญาออกไปเพราะฉะนั้นแกนกลางที่สำคัญของทีมยังอยู่ครบนั่นทำให้บัคคาเนียร์อันตรายมากครับสำหรับฤดูกาลนี้ because people they want the big contract after getting the Super Bowl. Coaching staff gets all decimated because teams want that success on their coaching staff. And the Bucks have kept everything together. And of course, your boy Tom Brady being there to me really gives them จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดคุณมีทอมเบรดี้อยู่จะไปเน้นวิ่งอะไรมากมาย so they come in not only motivated but still hungry คนอาจจะไม่ค่อยพูดถึงคือเกมรับนะของบัคคาเนียร์ดีมากแล้วก็เพิ่งจะต่อสัญญากับเชคิวบาเรตตัวกดดันควอเตอร์แบ็กตัวเก่งไปได้ And the elephant in the room that we're talking about, or the Bronco in the room, เดนเวอร์บรอนโกสครับตอนนี้ส่วนใหญ่ตัวที่เซ็นมาในฟรีเอเจนซี่เนี่ยเป็นตัวทีมรับหมดเลยนะครับแล้วจะมั่นใจได้ยังไงว่าดูล็อกเป็นควอเตอร์แบ็กที่พวกเขาต้องการจริง George Payton came in and what he wants to do is really kind of look at Lock and say bring some competition to Drew Lock. I mean, I think that's the thing he talked about, bringing another quarterback into the room so that there's competition there and that Drew Lock will have a chance to keep the starting role, but he's not convinced that he can start to move forward. And that's why he wants to bring in all this competition, not only at other positions but quarterback. So not quite there, Willie. TD, don't take this personal, man, but since Peyton Manning has been there.This organization has not gotten it right at the quarterback position. They've had free agents come in, they've drafted guys. ยังแก้ปัญหาไม่ได้เลยนะครับสำหรับทางเดนเวอร์บรอนโกสนะครับในตำแหน่งควอเตอร์แบ็ก which is fairly small and what he's done. The guys in the locker room really believe in him. They like his attitude, they like his mindset, they love his skill set. Now, when I've seen him struggle on tape, it's because he's forced things or he's not comfortable in doing certain things. แล้วก็มีความ The quarterback coach, the coordinator, มั่นใจนะครับ You have to develop แต่ว่าบาง these ที guys. Some of the greatest มั่นใจ coaches เกินไปแล้วก็พยายามที่จะฟอร์สพยายามที่จะ the evaluators that are ดื้อด้านนะครับคว้างไปในจุดที่บางทีมันไม่ควรจะคว้างก็จะต้องหาโค้ชควอเตอร์แบ็กที่เข้าใจดูล็อกแล้วก็มาพัฒนาในเรื่องนี้ให้ได้เพราะว่าอาวุธดีอยู่แล้วนะครับSo I think we've had a small sample size. I think with some more development, this kid can have a lot of production. I think he has that hit about him. I think he can put the ball in a lot of different places. And you've shown me enough. อาวุธมีครับ I know you can do it. It's just doing it ปัญ on a หาคือ consistent ดู basis. ล็อกนี่อาจจะ win now, Willie, and you know they ต้องพัฒนาตัวเองให้ดีกว่า they นี้ don't have patience for quarterbacks. You got to do it in your first 2 years, or otherwise they think you're not capable of doing it, which is unfair. เวลาของดูล็อกนี่ก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆครับเพราะว่าปกติทีมเนี่ยดราฟควอเตอร์แบ็กมาก็จะให้เวลาประมาณ 2-3 ปีถ้ามันไม่เวิร์กก็จะต้องหาคนต่อไปอีกคนหนึ่งที่เวลาใกล้จะหมดแล้วคือแซมดาโนนะครับควอเตอร์แบ็กของนิวยอร์กเจ็ตส์ซึ่งนิวยอร์กเจ็ตส์เนี่ยดราฟอันดับ 2 ในปีนี้ด้วย Do you think the Jets should still consider trading Sam Darnold?มาถามเดวิดคาร์ครับว่าตอนนี้เจ็ตยังคงคิดที่จะเทรดแซมดาโนอยู่หรือเปล่า They're totally fine having him as a starting quarterback. I think with Robert Saleh and as far as what he expressed about Sam is that he's a guy that's going to fit right into Mike LaFleur's system. A guy that can move the pocket well, can throw on the run. I think that ยังเชื่อใจในตัวแซมดาโนอยู่นะครับแต่ก็ดูแล้วก็น่าจะดราฟควอเตอร์แบ็กสูงอยู่ดี Opportunity to go out and trade for someone or go out and draft Zach Wilson.You know, with the second overall pick. So you have lots of options there for the Jets. You got a young team. Zach is dynamic as well. He would fit right into this system. Same type of athletic ability. Same ถ้าจะ type เทร of ด move. แซมดาโนเองเนี่ยตอนนี้ Zach's my favorite player in the ไม่น่าจะเรียกร้องอะไรได้เยอะแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาแซมดาโนเองผลงานก็ไม่ค่อยดีไม่ใช่ว่ามาจากการที่เขาไม่มีทักษะนะครับแต่ว่าอาวุธรอบตัวเขาค่อนข้างน้อย So I think that the Jets are really in a great position to do whatever they want, you know, and they can trade, they can move back, they can do
really whatever they want to do. ถ้ามั่นใจในตัวแซมดาโน Robert Saleh found himself in. ก็มีโอกาสที่จะเทรดลงนะครับให้ทีมที่ต้องการควอเตอร์แบ็กเนี่ยเทรดสลับขึ้นมาแล้วก็ดราฟเอาแซควิลสันไปตอนนี้แซมดาโนก็ยังไม่ปลอดภัยนะครับก็ยังต้องลุ้นกันต่อไปจอห์นนูสมิธครับเซ็นสัญญา4 ปี50 ล้านเหรียญสหรัฐกับนิวอิงแลนด์เพทิออสนะครับอาวุธตัวใหม่ของแคมนิวตันI've seen the success, that they had, with two tight end sets years ago, and it shows, how creative they can be. มีจำนวนทีมไม่เยอะแล้วครับที่เน้นการใช้ personnel แบบปีกใน2 คนเหมือนที่เพทิออสทำนะครับตั้งแต่ช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาที่เราเห็นการเพทิออสเนี่ยก็ประสบความสำเร็จกับการใช้ปีกใน2 ตัวนะครับตั้งแต่สมัยร็อบกรองคาวสกี้กับอารอนเฮอร์นันเดสจับคู่กันแล้วก็จอห์นนูสมิธครับก็บอกว่าตอนนี้เขาเข้ามาอยู่กับเพทิออสเนี่ยแล้วก็เพทิออสก็ไปเซ็นเอาฮันเตอร์เฮนรี่มาด้วยเพราะฉะนั้นการใช้ปีกใน2 คนแบบนี้น่าจะเหมาะสำหรับเพทิออสและก็เหมาะสำหรับตัวเขาเองนี่ครับฮันเตอร์เฮนรี่ครับลงรูปตัวเองใส่ชุดของเพทิออสเรียบร้อยแล้ว The biggest and the baddest boys in the entire league are also the biggest and the best signings in free agency. How the offseason spotlight just got stolen พวกตัวและอัดควอเตอร์แบ็กกัน on NFL Total Access. It's Shaq Griffin. Here he comes. He hit Bud Dupree. Yanked him down. Dalvin Tomlinson, the most underrated, skillful player. Intercepted by Richard Sherman. Tagged by Shaquille Barrett. And y'all are falling short. You're going to hit the ground. He will go down. He is sacked. It's Shaq Barrett. I just got to make this clear. Make sure that y'all are aware. ถ้ามองว่าตำแหน่งควอเตอร์แบ็กสำคัญแล้วอีกตำแหน่งที่สำคัญรองลงมาจากควอเตอร์แบ็กก็คือตัวไล่อัดควอเตอร์แบ็กนี่แหละครับเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ผู้เล่นเหล่านี้รับทรัพย์กันจริงจังนะครับในฟรีเอเจนซี่ที่คือบาเรตเซ็นไป4 ปีนะครับต่อสัญญากับบัคคาเนียร์ไปแล้วก็บอกว่าไม่มีที่อื่นเลยครับที่เขาอยากไปนะครับเขาอยากจะอยู่กับแทมเปอร์เบย์บัคคาเนียร์แชมป์ซูเปอร์โบว์ต่อตอนที่เอาแฟรนไชส์แท็กเนี่ยไปปักใส่คริสก็อตวินก็คิดว่าชาคิวบาเรตนี่จะหลุดมือแล้วนะครับบัคคาเนียร์แต่สุดท้ายแทนที่จะปักแฟรนไชส์แท็กใส่แล้วเซ็นสัญญาแค่ปีเดียวบัคคาเนียร์ทำได้ดีกว่านั้นครับคือจับชาคิวบาเรตต่อสัญญา4 ปีเลยครับYeah, not a bad week to be a defensive superstar. Take a look at some of these deals headlined by Leonard Williams. ตัวไล่ล่าควอเตอร์แบ็กเหล่านี้ครับที่ได้รับเงินกันไปเลนาร์ดวิลเลียมส์เนี่ยอยู่กับไจแอนท์ต่อไปนะครับ3 ปี 63 ล้านเหรียญบัตรดูพรีก็ไปอยู่ไททันรับ 82.5 ล้านเหรียญเหมือนกัน Some quarterback nightmares on that list. Sort of your wheelhouse, isn't it? Kind of, a little bit. All right, which pass rusher move in free agency really stood out to you? Well, like all those, Shaq, I expected him, Leonard Williams, and some of those other guys. But Yannick Ngakoue is a guy that I really love. You know why? Because there was a huge need with the Raiders. They needed somebody on the front to get after the quarterback. ยันนิก Ngakoue ครับไป Raiders นะครับ Since guess what? Khalil Mack was there at the bottom of the league since 2018. So now you got a guy in his 6th year. มีปัญหาตั้งแต่เทรดเอาคาริลแม็กไปนะครับการกดดันควอเตอร์แบ็กทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับ Raiders ยันนิก Ngakoue จะไปช่วยในส่วนนี้ได้ because the guys they've been getting in the draft. And I'm not going to say all the guys are done yet. I'm not just going to say they're bust. I'll give them more time. But they haven't been as productive since Khalil Mack left. So they needed a guy like that to come in right now. แย่เลยครับในการกดดันควอเตอร์แบ็กแล้วก็เริ่มที่จะพยายามแก้ปัญหาส่วนนี้นะครับด้วยการ is heading to the Panthers. You like it? ยันนิก Ngakoue ไป And again, ส่วนฮัสซันเรดดิกครับ switch positions. He was a stand-up sack linebacker. When Chandler Jones got injured, they moved him up front. Hey, guess what? They found a perfect place for him. He led the team in sacks, what I think 12 and a half. ในช่วง He's one of those guys ปีแรกผลงานไม่ค่อยดีครับแต่ว่าปีที่แล้วมาได้12 แซคครึ่งนะครับ5 แซคในเกมเดียวก็ทำให้หลายๆทีมเนี่ยมองว่าแน่นอนว่าเรดดิกเนี่ยใช้งานได้แต่ว่าจะให้เงินเยอะๆสัญญาหลายๆปีอาจจะยังเสี่ยงไปสักหน่อยเพราะว่ากลัวว่าจะเล่นดีอยู่ปีเดียวนะครับ
also rush the quarterback on a consistent basis. แต่แพนเทอร์เซ็นไป1 ปี 6 ล้านเหรียญถือว่าคุ้ม